Akka d-nenna ihi linna, 29 millions, on parle de 30 millions d'Algériens dans les rues di Lezzayer, bla ma neḥseb-d widak i yellan dagi di Fransa, di Kanada, un peu partout dans le monde, widak i yehnan d imedyazen, à leur façon, xedmen tajmilt, neɣ rran tajmilt i 1er novembre, neɣ umenzu n novembre, neɣ i tegrawla. Pendant ce temps-là, pendant ce temps-là, quelque part dans les palaces, je ne sais pas où, ama di l'Aurassi, neɣ ahat ur neẓri ara anda, Ben Salah. Ben Salah-nni i iruḥen i wumi iɛeddan icetka fell-aneɣ ɣer Rrus, neṭṭef-it-id wa d netta, yerra tajmilt. Yerra tajmilt i premier, non, plutôt, ay yettmenasi widak i d-yeggran di ccɛeb. Ben Salah, les discours de سوف تتصدى. Attends, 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 attends. Un peu de son, si j'entends pas, hein. سوف ta, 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 ta. سوف تتصدى. Attends, attends, ta, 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 c'est quoi ta, ta, ta? T'as combien de ta dans ta phrase là? Il y a combien de ta? Ta, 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 ta. Oh. Ruḥ. سوف تتصدى. Ta, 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 tasedda. Ta, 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 tasedda. S teqbaylit qqaren-ak iles aẓidan, iteṭṭeḍ tasedda. Mais keččini, iles-inek d amerẓagan, ur tezmireḍ même pas ad teṭṭfeḍ, je ne sais pas, même pas tapuciṭ uyefki n leḥḍa. Ta, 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 kemmel. لكافة المناورات التي تقوم بها. التي، كافة المناورات التي تقوم بها. Ẓriɣ direct aniwer ara ruḥen, ssneɣ-ten tura, uqbel ad d-tinim imi-nsen, ẓriɣ d acu ara d-inin. Ad ak-yini بعض العناصر neɣ cerdama, minna lḥirak. Muqlet mliḥ. بعض. بعض الجهات. بعض الجهات commencent à modérer leur discours, commencent à ttuɣalen à la réalité, zik بعض العناصر, yuɣal cerdama, meute, ma tura d lǧihat. بعض الجهات, c'est des régions. بعض الجهات, c'est beaucoup, ma ur teẓriḍ ara, hein. بعض الجهات, c'est-à-dire aṭas idisan. Si mkul lǧiha tettewteḍ, ayen tufiḍ ad tewteḍ yis. Ya Ṣaleḥ ad ak-ɛuhdeɣ, lbabur deg ad trewleḍ, zemreɣ ad ceɛleɣ deg-s times. Ah, yekcem warẓ la phrase-ik la tettru lmeɛna-s mi truḥ. Ah, yekcem warẓ tafraẓt-ik la tettru lmeɛna-s mi truḥ. Kemmel, kemmel. كما أن شعبنا مدعو من جانبه إلى التحلي بالحيطة والحذر. الحيطة. وأن أبناءه المخلصين مدعوون. مدعوون؟ Ça existe, مدعوون؟ مدعوون، neɣ مدعوين، neɣ مدعوفون؟ Ma i d-inɛufun? مدعوون. مدعوفون. مدعوون. مدعوفون. لأن يكون، أن يكونوا. يكون، أن يكونوا، يكونوا. Yeffeɣ-it yeɛqel, aytmaten, yeffeɣ-it yeɛqel. 30 millions d'Algériens deg ubrid, yeffeɣ-it يأكونوا, ça existe, يأكونوا, إلا يكونوا، إلا يأكلوا. يأكلوا au pluriel, جمع تكسير، يأكلون. يأكونوا. لأن يكون، أن يكونوا. يأكونوا، يأكونوا ماتاتا، يأكون ماتاتا، يأكونوا، يأكونوا. على أتم الاستعداد للتصدي لأصحاب النوايا أصحاب النوايا. والتصرفات المعادية للوطن. لا يحق لأي كان صح، اسمح. التذرع بحرية التعبير حرية التعبير. والتظاهر لتقويض حق الآخرين في ممارسة حرياتهم والتعبير عن إرادتهم من خلال المشاركة في الاقتراع. Ta, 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 baṭaṭa-agi, akk hani iban d acu d-yenna, mais en gros, d acu d-yenna tura, il est en train d'inverser les rôles. Tura wagi, il joue la victime. C'est-à-dire, d nitni i yenṭaren, d nekkni i ten-iḥeqren. Ad k-iqqar ur ɣ-teǧǧim ara lḥeqq neɣ azref bac ad d-neffeɣ ad nmarci, tfehmem? C'est-à-dire, tura d agdud ur sen-iǧǧa ara i udabu bac akken ad d-ffɣen, ad xedmen timzikent neɣ la marche, bac akken ad d-inin belli, par exemple, le peuple, ccɛeb neɛya deg-wen. Ad k-iqqar ur ɣ-tefkim ara meḥsub tagnit bac akken wigad i ten-iṭṭafaren, bac akken ad sɛun lḥeqq bac ad votin, aytmaten, je ne sais pas dans quel monde ils vivent, mais franchement, ils sont déconnectés complètement de la réalité. 30 millions d'Algériens deg ubrid, netta ad k-iqqar الاقتراع, mazal-it ihedder ɣef vote. Tura nesteqsi ilmeẓyen, par exemple, ilmeẓyen, n'importe où, n'importe quelle marche, n'importe quelle marche, n'importe quelle, نتوما، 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 أوه. نتوما، نتوما، أوه. système dégage. Ntuma, ntuma, ntuma. Ntuma, ntuma. Taḥt lplaṣa, système dégage. Atu, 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 système dégage. U anas kifac ḥebbit nvuṭi, amek tebɣam ad tvuṭim, akken s-inna Dda Lḥusin fell-as yeɛfu Rebbi, lɛeb Ḥmida, rcam Ḥmida, u fi lqahwa Ḥmida. Amek tebɣiḍ ad tqumreḍ akked Ḥmida deg uxxam-is, c'est-à-dire, nihni ad d-yurganizin, d nitni ad yessurveyin, nihni ad k-yakren, nihni ad k-iḥekmen, nihni ad d-yasen ad k-icetkin, wa k-rnun ad k-awin ar lḥebs. Amek tebɣiḍ ad nvuṭi? Sinon, a Mass Ṣayaḥ, a Dda Ṣayaḥ, wissen ma tmiritiḍ dadda-yagi, mais par exemple, tura, d acu ad tettraǧuḍ, ffɣen 30 melyun, tugiḍ ad twexxreḍ. Acu ad tettraǧuḍ ahat, lukan ad d-ffɣen 40 melyun, par exemple, d'Algériens, 40 melyun n Izzayriyen deg ubrid, a Ṣayaḥ, est-ce que ad twexxreḍ udabu-yagi, neɣ ad teǧǧeḍ agdud ad yac di tlelli normal? ومهما كانت الظروف، فإن المصلحة العليا للوطن تملي على الدولة الحفاظ على النظام. مهما كانت الظروف, akken ibɣu yili, ak-iqqar, nekkni, on est là bac akken نحافظ على النظام. On est là pour protéger le système. C'est-à-dire, qui dit nniḍam, neɣ système, dit lɛiṣaba, qui dit lɛiṣaba, ccɛeb as-iqqar dégage, neɣ yetneḥḥaw ggaɛ. Netta k-iqqar, quel que soit, neɣ akken ibɣu yili, nekkni, on est là pour protéger nniḍam, le système. Le système dégage. Justement, parlons de nniḍam-agi, lina ak-iqqar, bon, mačči deg waṭas i d-neffeɣ. Apparemment, nekkini, je veux bien un dégager, le peuple, mais à condition, lukan ad d-teffɣem kenwi, ad d-teffɣem ad txedmem la marche, ad d-tinim, par exemple, le peuple dégage, ccɛeb dégagé, ffɣet, ay imakaren, y a pas de problème. Je suis sûr, lukan ad teldim les frontières, ad d-tessufɣem aslogan, ad d-teffɣem ɣer berra am yergazen, ad tmanifestim, le peuple dégage, je suis sûr, aneggaru ad tt-id-yawi di l'Australie. Amezwaru ad tt-yawi nwen, ahat, ils sont pas convaincus belli ad ɛicen akked-wen akk. Ah, quand même, ils ont fait une marche, ils ont réussi à faire une marche di Wehran, la marche n Wehran. أهيب بكم. Iḥqa, mazal. وأنتم تدركون جيدا Mazal yettmenasi. أولويات المرحلة صح. الحاسمة حاسمة. التي تمر بها بلادنا. Normal, menasi. أن تتجندوا Cinquième mandat. لإنجاح الانتخابات المصيرية المقررة يوم 12 ديسمبر المقبل. Aweḍ, aweḍ, la marche-nni-nwen, وكل يقين. كل يقين. بأنكم كل يقين، كل يقين. C'est quoi, كل يقين؟ لن تتركوا أي فرصة لأولئك الذين يحاولون الالتفاف على قواعد الديمقراطية وأحكامها. قواعد الديمقراطية وأحكامها، مثلا، lukan tessneḍ keččini les lois de la démocratie, neɣ les lois, neɣ les devoirs, neɣ je ne sais pas, qu'on a envers la démocratie-agi, hein? Ur tettruḥeḍ ara ar Rrus, hein? Ad sen-tcetkiḍ ɣef ccɛeb-inek. Normalement, ad truḥeḍ ɣer tmura n medden, tiberraniyin, bac akken ad d-tawiḍ azref n wegdud-ik, pour revendiquer les droits-ines. Ur tettruḥeḍ ara bac ad tcetkiḍ ɣef wegdud. Awa, nniɣ-ak-t-id lina, j'ai anticipé cwiya, nniɣ-ak ma d irgazen i tellam, ffɣet-d à la marche, init-d le peuple dégage, teldim les frontières, ad twalim ma yella wa d-iqqim. Ur tettafem ara anwa ad tḥekmem. Je vous jure. Ufan-d rebɛa n cardamaten di Wehran, jemɛen-ten-id, ad twalim la marche. Wigad aytmaten d zzawiyat. Ruḥen à l'échelle nationale, jemɛen-d akk zzawiyat, msakit d imɣaren, ahat kellxen-asen s ṛṛuḥ lwaṭaniya, neɣ s idammen n yemjuhad, neɣ s yidrimen, neɣ ur neẓri ara, kellxen-asen, jemɛen-ten-id akk à l'échelle nationale, am tin xedmen di la Coupole, wwin-ten ɣer Wehran di la marche déjà, ad tjemɛeḍ wigad-agi, ṣḥab, asmi-s zzawiyat-agi, plus les fidèles-nsen, rnu-d la sécurité, akked dubab électronique, akked les journalistes-agi n ṣaḥafat lɛar, ḥacakum et tout, ur ttafeḍ ara 1000 personnes. Ur ttawḍen ara 1000 d adkin aytmaten. Et ben, d'un seul coup, yemmut ṣṣut. Commencen ttɣennin, d'accord, y a pas de problème. Tzemreḍ ad organiser la marche deg ubrid, abrid n baylek, mais trottoir daɣen, point trottoir-nni, ad tafeḍ ccɛeb. Le vrai ccɛeb. Ṭwaqi, Zemreɣ ad k-d-iniɣ un système dégage, pouvoir assassin, ad d-ffɣen les vrais slogans. Asmi akken i d-ffɣen les vrais slogans, mbeɛd susmen. Susmen. Llan les vrais slogans dinna, même di zzawya, d'ailleurs, ad tafem les rebelles, même daxel n zzawya, nufa-d yiwen urebelle, aytmaten, il est tout simplement mani, muqlet mliḥ. Muqlet. Muqlet mliḥ, asmi ttwaliɣ la première fois, nǧa meskin aqcic-agi d ayaki gahik, ahat yettwazdeɣ, neɣ ṭṭfen-t leǧnun, neɣ ad d-yawi Rebbi ccfa, akka i ǧǧayeɣ zik, finalement, aytmaten, c'était prémédité, aqcic-nni d netta i s-yennan i yiwen filmi-yi-d bac ad d-ixdem la scène-agi, muqlet mliḥ, ad s-yini akka iɛawed-as-d, c'est-à-dire répète la scène, muqlet mliḥ, amek ad s-d-iɛawed la scène, muqlet. La, la. Ɛiwed-as. Jini-t wadkina. Jini-t. Jini-t, jini-t. Ad tt-id-yawi deffir-s arma iruḥ, muqlet mliḥ. Arma iruḥ. Akka ma truḥeḍ. Yewwi-tt-id deffir-s, aytmaten, armi yekker. C'est-à-dire, c'est pas, meḥsub, c'est pas innocent, aytmaten, c'est-à-dire, préparé très bien la scène-agi, yefka-yas i win as-d-ifilmin, yenna-yas ɛiwed-as-d waḥed trois fois, armi t-yessker.